Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya baf báiyain, maa boinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sói salamot asó buli acá gorír. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu Mastor Anuar ar motto onorár muúntu video mazé házir. Hás gorí mor báiyain, yar age zedún niki video ókkol onorár hañsé foóñsai di, fottí video mazé koumor babote hoiyúm aññí onorár hañsé video foóñsai di de. Aziya kessú hotá hoiyúm, Insaniyot Muhajir TV channel ibáre keéngorí onorá muúmikká nizai diba, keéngorí muúmikká niba, yíanor babote kessú onoráre hotá hoi diyum. Honnán hoilé mor báiyain, aññí uggúa onorár bái, kessú fuaindór boiccá óiyum, kessú fuaijja óiyum, kessú moor boiccá óiyum. Tóile yíanolla buli, zeggúa niki Bangladecór refugee kemot, zeggúa niki Insaniyot Muhajir TV hoi channel kúlli, ze channelor zoriya kessú maa boinain, baf báiyain, yaki Romzan Córifot buli, yaki biyaraimma buli, yaki honó uggúa manúic zodi musibotot foijjé de ói tákile, onorár hañsé video zodi foóñsai di de ói tákile, onorá héndilla video faiba de, koum añárar koum híinoré onorá cúbida gorí diyó de héçe bútot. Tóile onorá hás gorí aññí uán hoibólla saidde. Onorá arekká gorí arekká gorí cúbida gorí do. Honnán hoilé onoráttu aññí ekká gorí uán modot sair, honnán, lekin onoráttu thiañ foicár modot saidde no. Sirif Insaniyot Muhajir TV channelor video gún dusára báindor hañsé video gún share goríba. Ar channel lar fottí báiyain de, mor báiyain, channel lar ekká gorí subscribe goríba. Sirif aññí onoráttu sirif yián modot saidde. Honó thiañ foicár modot saidde no, honó kessú saidde no. Sirif Insaniyot Muhajir TV channel lare video fottí báiyain de, dusára báiyaindor hañsé video gán share goríba. Ar channel lare ekká subscribe goríba. Héçe uggúa like goríba. Sirif aññí onoráre yián hoibólla buli hoiyóre onorár muúntu video mazé aiccí de. Kiyólla hoidde hoilé mor báiyain, onorá zodi video gún zodi dusára báindor hañsé share goijjé de ói tákile, onorá zodi channel lare zodi subscribe goijjé de ói tákile, onorá zoriya endilla kalma foijjé de musolman Rohingya baf, hás gorí ki hoibólla saidde hoilé mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, onorá hámaka dusára báindor hañsé video gán share goríba. Onorá share gorónor zoriya zodi kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain de zodi Insaniyot Muhajir TV channel kúlli de yián hoi faredde ói tákile, zani faijjé de ói tákile, héndilla zodi Rohingya zatir zodi koumot zodi sukór faní fusí loi de ói tákile, oneyo suwabot báki óiba, aññíyo suwabot báki óiyum. Yiánolla buli aññí onoráre hás gorí video gán share goitté hoidde. Ar zodi onorá zodi e video gán fai baade zodi, onoráre Allar waste hoi baade zodi, channel lare de onorá zodi subscribe no goró de ói tákile, dusára báindor hañsé zodi video gán share no goró de ói tákile, honó hálotor mazé koumolla de yiánolla buli onoráre Allar muúntu hácoror maçot kiyamotor din maf diya no zaibó. Yiánolla buli hámaka onorá dusára báindor hañsé share goríba. Onorá share zoriya fura duniyai zani fariban. Héndilla añárar Rohingya zati zin niki maa boinain, baf báiyain, ocáhayi zin niki asé, zetaráttu niki ocáhayi, zetaráttu niki héndilla Rohingya baf báiyain, maa boinaindor hañsé aiyóre Allar waste attára hoibó de maiyafuain, baf báiyain, maa boinain ine kessú zodi modot fai de ói tákile, one suwabot báki óiba no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.